Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Zolang afvallen voor Gado de Isondo, nog een Beggy Kaseni. Dus alle de voorgangers zijn Beggy, dat je bij Beggy afvallen voor Gado. Lezen vanaf vers 15 en dan lezen. Abuku Jeremia autopsie voor vers 15. En misa trouw komen voor mij ai. Gado taki abo trouwe voor mij ai. Daarom moet je zijn Albina, Mungo. Daarom moet je tap heel groot tapu in de ghetto. Omdat Gado tak abe trouwe voor mij ai. Lees het wel lezen. Abuku Jeremia autopsie voor vers 15. En misa trouw komen voor mij ai. So lekker mi ben trouw ala brada. Da heri siri fu Ephraim. Fu dat ede no begi da people disi. Gado ete de profeet no begi giden. Want is upside if he dey sondu Gado ne arkiu. Kim Johannes 9 vers 31 even. College Johannes 9 vers 31. Gado tak no begi giden. Lees say Abi. Abuku fu Johannes. Vers 31. Now we sabi that Gado no arki na dem sondu suma. They sondu Gado ne arkiu. If you know a son that Gado ne arkiu, and sometimes the kerki eler ulu tak. If you dey sondu respond Gado o yep you. Gado o danga you o bless you. If you try money ka kerki, dala salo shwiti. Yes, I gotta take it all easy. Abuku Johannes 9 vers 31. Now we sabi that Gado no arki na wa sondu suma. Ma efu inu suma ambeki Gado and do him money. You must do a wani for Gado. If you not do a wani for Gado, Gado no ma yep you. You begrijpt? No a blessing in a sandati. Daarom we sorry tap sam. Give Isaiah 5. Bij Isaiah 5. Zeg je easy? Nou, I'll bring it. 5:11. Want je hebt er voor drie, dan doen we laat je verstaan. En tegen laat je verstaan, dan doen we iemand met boembesluit. Je hebt kost alasma. De zelfsma zei je op van Tamara van Odu, tegen een money moro. Je hebt een sukuli jepi. Dan we begino. U hebt mina. Wees aan wat op Gado. Abuku Isaiah auto 5 vers 11. We lopen dem suma disi opopruku mamanten, voor dem dringi stranga sopi. Ja, dat is de opmanten, wat drinkt stranga sopi. Gado tak vernietiging die jou. Lees het al lezen. We lopen dem suma disi opopruku mamanten, voor dem kan dringi stranga sopi. If je dringi stranga sopi na mante fruku, anadoro met de ete. Lees het. En disi dringi go door telek in de titan. Je dringi go telek met die teen. Want in a discipline, in a stop is refi. Je drink telek alai money ba. Je let money pay, go drink ete wel easy. Lees het wel easy, my brother. Abuku Isaiah auto 5 vers 11. E lufu dam suma disi opopruku mamanten, voor dem kan dringi tranga sopi. En this is dringi godoro telek in the tank. And then dringi telek in the tank, lazy. That I will make it a fire. And that you add a fire. That no ye mandi, no ye kosi, no you want fetty, lazy. Dan pesa abi da harpu, nanga da poku, instrumenti nanga tetei. Nanga da taburei, nanga proiti, nanga wini. Come on. Maar dan no praxeri da uroko fu masra. Dan ne praxeri a uroko fu masra. Dan ben go pesiri, dan ben go nak tambourijn, dan ben nak drum, dan ben play gitaar. Maar de mannen denken aan wat voor Gado. Dat is het saja. Want alle de kerkjes dat in zijn abirti, dan ben precies, dat was zonder manting. Dan ben je in de best geklede stijl. Maar teremak ba, dan ben je bakken naar huruwentje. Teremak ba, dan ben je stream naar een extra bijvrouw. Teremak ba, dan ben je tank in een zonder lobby. Lees het al easy. Abuku Isaiah auto 5 vers 12. Dan versa abi da harpu nanga poku instrumenti. Wat poku instrument nanga harpu, dat maar je gitaar, lees nanga tetei, nanga da tambourei, nanga da proiti, nanga wini. Maar de praxeri da uroko fu masra. Maar de man de praxeri sa Gado e soornef doe.
Ala de Christi, wij zijn kennis van Christi. Baka kerkie, de man die naar zo'n doen in baka. Want volgens de kerkie, ieder man hoort wet voor cadeau. Je kan niet perfect zijn. Maar Christus schreef in tegen dat je moest de perfect. Dus dat Christus die je opdracht, zij die in de volgende opdracht dat hij, deze gewoon varen. En dan heb je zomaar de drie water. Samsa? En dan no praxeri sang hem anu bendu. Voor dat ede, mi people ben god na inikatibo. Daarom, u gooi naar Katibo zou bede. Daarom, u gooi naar Katibo, per matai u neki, naar Isri. Daarom, u gooi naar Katibo, per de ghetto. Daarom gooi je naar Pina, per begi money. Daarom heb ik begi Roko, begi Alassani. Alle trafen konden met Potter Winkri. Je hebt ik op naar de man. Daarom ik gooi naar Tor, dat hij leest dat wel lezen. Voor dat ede, mi people ben god na inikatibo. Dus if you pass the road, leer je asanati. I may make you dancing and singing and jump up is windy. Dat was zo de man ding. Dit is de arena. Alke samen doen aan jou. Lees Because them not abisabi. And them biggie man, they nanga angry bere. The biggie man nanga angry bere. They may langa de anu give money no more. So money they may suku. Tinder. Maar tinder nou wet. Fukado. Maar they may take in a four wet. Dan make me take me no hoor tinder ook toe toch. En me nou hoor wet fukado. Dan nou hoor tinder ook toe. That's right. Ja maar hij heeft sa. Lees hem van de top. Abu Kufi Yesaya hoofdstuk 5 vers 13. For that enemy people ben gonna inikatibo. Because them not abisabi. They're not absabi. Daar niet gewoon katibo. Sabi betekent sam. Dat ik hoor de commandeur kado. Take up a vrouw. Je streamt naar alle neti. Sam moeilijk voor het trouwen naar een vrouw dat hij. Die vrouw wat je veiligheid. Die vrouw wat je zekerheid. Nee, maar ze heeft staan. Maar we streamen naar een vrouw. We gaan tussen de benen en neti. Maar dan manten. We gaan te kwatra vrouw eten wel easy. In een shame. Lees het wel easy. Abu Kufi Yesaya hoofdstuk 5 vers 13. For that enemy people ben gonna inikatibo. Because them not abisabi. Ina absabi te smoko marijuana. Je smoko jonko hey. Alla presi. Je tinga omgeving nog erbij. Alla kroos je smet tingi doti. Lees het wel easy. Abu Kufi Yesaya hoofdstuk 5 vers 13. For that enemy people ben gonna inikatibo. Because them not abisabi. And the biggie man de nanga angry bere. De biggie man is zoeken de jong chi ook toe. De man liep dat chi met de groot rustig. Nou, de go zoeken baby's. Lezen. En dan hippie zo maar de nanga 3 watra. De man nanga 3 watra met andere woorden kon je nog de in de maai. Lezen. Voor dat de kondre ben komoro biggie. Daarom de kondre komoro biggie. Daarom we pina moro nanga moro. Daarom heb je Peggy, Moro en Apollo. Daarom heb je Rieden dat kriwas van je kunu. Omdat sam, omdat je pot kan je verstaan. Omdat je kan woord en accepteren woord of kado. Lek asasa mus lei ulibi. Lees kadoro. En abe opa ya mafo pasamarki. En dem glory nanga dem hippie suma, nanga dem product, nanga dem suma disi prisiri. Sa saka na hem ini. Dat na sagare taki give Titus 2 verse 2. Kom na ko content op het topic. Ja ben bon? Titus 2 verse 2. Ko ele sa woord op kare taka ala de man say drumu na say passi. Ala may say smoko marijuana, smoko jonko. Gere sagare taki lazy. Abu Kufi Titus hoofdstuk 2 vers 2. Dat die dem grand suma musu dat hij dan grasuma no musu drumu. Gara taki no mag drumu. I mag dringi, maar no mag dringi psa marchi taki ko drumu.
Alles je trouwens allemaal. Deze trouwens easy. Abuku futito hoofdstuk 2 vers 2. Dat die dem grandsuman no musu drumu. Dan musu hari dem strefi boom. Je moest horen je strefi boom. Sana boom. Hij hoort de commander kado. Want massa is voor marijuana. Amanat no de bay. Amanat drumu. Hij heeft verstand. Poi. Tapa mo ben dati. Amarike dat I can fly. Terwijl die vriend na wawagi FA ko take you. Wie is het al easy? Dat die dem grandsuman moet no musu drumu. Dan musu hari dem strefi boom. Kado taki moest horen je strefi boom. Koso responsa na boom. Kira me in a sifa. Koso da volk sana boom. Want we lop taki, dat je wana boom libi. Je moest libi een boom passie. A kerk is dat je im lip boom. Maar nooit a kerk en lera volk. Sa boom e betekent in kale ai. Lees is a boom in kale ai. Lees abi. Abuku voor Romeinen hoofdstuk 7 vers 12. Na zot na wet de Santa. Samsa? Na zot na wet de Santa. A wet fukado. Sa de kerk is wij taki na voor moro. Hier is dat tak abre in a Nieuw Testament. Na zot na wet de Santa. A wet fukado na was Santa Sani. Lazy. En da commentari de Santa. As commanderi fukado na was Santa Sani. Lazy. En oprecht en zan. En oprecht en boom. En boom. Dat is boom Sani. They want your boom sama. They must hold the commanderi fukado. Dat is van je trouwen boom sma. Nation is men leading by example. Nation is family.